Malawi Today. Kuno ndithu kwavutiratu kupengapenga, zimayi kumvulisa ndithu, zimayi kumvulisa nsalu zonse. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Uku ndi kupengapenga ku Ntcheu kumene kunachitika nkhani yachitika masiku awiri apitawo kuti azimayi a MCP anawavulisa nsalu za makaka a chipani cha MCP, komanso iwowa anawakuwiza kapena kuti kumenyedwa kumene chifukwa choti avala makaka a MCP. Koma mukumbukira kuti kumeneko ndi chigawo chapakati kumene zinthu zoterezi zikuchitika. Koma nkhani yathu yaikulu si yakuvulisa nsalu kokhako kwa azimayi, koma ife tikungowunikira zina mwa zimene zikuchitika mchigawo chapakati, makamaka kumenenso kumachokera mtsogoleri wa dziko lino. Monga mukudziwa kunena kuti mtsogoleri akakhala kuti akuchokera mchigawo china chake, kumeneko kumakhala ngati stronghold ya chipani chimenecho. Nde apa tikukamba za chigawo chapakati kuti kumeneku anthu akuonesa kuti achoka chidwi ndi chipani chimenechi cha MCP pamene kukuchitika zinthu zosiyanasiyana monga ngati kukuwidwa kwa president, komanso mmene tikukambiramo kuti kuvulitsidwa nsalu. Ena akumachita kuyankhula mpaka kumene kuti ife zimenezi zatitopesa. Ndiye timangofuna tikuoneseni zina mwa zinthu zimene anthu akuyankhula kapena zina zimene zikuchitika m'madera osiyanasiyana mchigawo chapakati, makamaka okhuzana ndi kuchoka chikhulupiriro kapena kuti kunyasidwa ndi ulamuliro wa chipani cha MCP mchigawo chimenechi chapakati. Nditatiye tingokupasirani zina mwa izo kuti anthu akuti chani. Nde tiyambe ndi nkhani imene timanena ija kuti yachitika ku kupengapenga kumeneku ndi ku Ntcheu kuti anthu anavulitsidwa nsalu kumeneko. Ndetatiye tionene kuti akuti zinali bwanji ndipo chidachititsa ndi chiyani kuti anthuwa awavule nsalu. Tatiye tionene limodzi. Kuno ndithu kwavutiratu kupengapenga, zimayi kumvulisa ndithu, zimayi kumvulisa nsalu zonse, akuti MCP sakuifuna kuno, akuti MCP kuno sakuifuna ndithu. Onani ndithu, onani ndithu kumenyedwa azimayi, akuti MCP kuno ayi. Zochitisa manyazi. Taonani, taonani, taonani inu kuntcheu tu, kuno kuntcheu ndithu zachitika zimenezo, kuno kupengapenga ndithu zachitika, kuno kupengapenga kuchitika kupengapenga kuno ndithu. Onani azimayi kuavulisa ndithu, azimayi ati Chakwera sakumufuna, Chikangawa sakuifuna Chikangawa, kupengapenga kumeneko kuntcheu. Choni ilibe ma rehearsal, timangopanga kamodzi mukambwita mwarani. Ndiye ndimati ndikupempheni amayi ndi abambo, mukachoka pano tiye tikauze wena, tisafere kuti ichi nchakwathu. Sitikakana Chakwera na abale wathu, koma chibale chili apo latipha okanena mkanene situchitaso mantha. Ndale zilule ndobuno mitsinje inofulani ife kunatanani tionane mapote. Aya, mwatenga. Ife ndife akudowa, ndiye munthu amene munena alamulayo panopa ngokudowako, nde boma ladzulenga ayi. Wamo. Muyankhula modzipembatu. Kwambiri. Ngokunoku Eh? amene alamula nde mavuto tiwadziwa ndifewo ya munthu muli wathuyo. Brian, iru zimene zimachitika zoti gula atamavina. Yafika kukule nkhani. Ngasinire njewa. Echabwino ye. Gula akamavina akakhala wako, akala kwa ng'oma umanguti wamba kwa mmanja pang'ono, udziwe zoti ichalakwitsa ichi. Isona ye. Ndithu. Munthu alulakwa. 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 Walakwa bali munthu. Izi ndinakuwuzani zonena kuti tipite kumudzi ndeti tikhure simaru osiriona kuno ngasiriona mpunga koma kwathu kusima. Kodi mwenye mpunga? Eh, mpunga kakadiso kali mthumba mu. Mtangofora. Uyapita yapo walingaradya. Uyapita apo walingatadya. Walingaradya. Ndionanso kuti pali Chichewa. Adya songanene kuti uyapita apo. Uyo wapita yapo walinga atadya. Jekerere liri likhale bwino kuti unadya. Okay. Koma nthawi panopa munguona mmene. Kodi ndiye kuti anthu akumudzi akuzitsatira zinthu, sanga anamize anthu akumudzi mmene zikuyendera? Munthu wakumudzi panopa nkumakoza kuti poti inewo nimadziwa yankhula bwino English, ndiye nkanamiza. Ndiye kuti thumba la fetereza lija 4000 nkanthu pamenepo, pali bwino pali, pali bwino pali, osati matumba atatu, matumba 8 lachimanga ukagula thumba limodzi la fetereza. Tsono nzedi mezo anthu akudya cha, koma ife tifuna inuyo thumba limodzi la chimanga ligule matumba 4 a fetereza. Tamvana twali? Thumba limodzi la soya ligule matumba 3 a fetereza. Tikatero ndiye kuti anthu tsono muyamba kuona kuti ah, tsopano zili bwino. Kodi zinali kuti meza? Tikufana twali? Your Excellency, the President, are you aware that a bag of fertilizer is currently selling at 105,000, which is far higher than the 4,495 price you promised Malawians during campaign? I'm aware that the bag of fertilizer is over 105,000. However, we used to see or sell 5 bags of maize or 6 bags of maize to buy 1 bag of fertilizer. Now, a farmer sells 2 bags, even half, 2.5 bags, to buy that same bag fertilizer. Malawi ali pa chiopsezo chifukwa ngakhale iwo amene wachita kafukufuku kuti kodi ndi angati alibiretu kalikonse ndipo afuna thandizo, padali anthu okwana 5.7 million oti akhala opanda chakudya ambiri Okutobala mpakana mwezi wa March 2025. Ndikuti tifunika tikhale ndalama pafupifupi 350 million, oh sorry, billion kwacha, zimene sizilinso m'bajeti ayi, koma kuti anthu akhale mchakudya chifukwa njalayi ikhala yoopsa. We used to see or sell 5 bags of maize or 6 bags of maize to buy 1 bag of fertilizer. Now a farmer sells 2 bags, even half, 2.5 bags, to buy that same bag fertilizer. 19,200 metric tons ya chimanga zinachoka ku Ukraine kupyolera mu bungwe la World Food Program, dziko Ukraine. Ndifuna ndikuwuzeni kuti thandizo lonseli talipeza kuchokera mayiko osiyanasiyana, komabe silikukwanira kuti tipezere chakudya cha aliyense kuyambira panopa mpaka na Marichi chaka cha mawa. Nkanakondwa kuti nkuwuzeni kuti ndi mmene zilili ndizikwanira, koma pa 347 billion kwacha imene tinkafuna tikhale nayo kuti tikhale nchakudya chokwanira anthu 5.7 million, powathandizira kuti akhale nacho chakudya, 89 billion kwacha tikadalibe. Ndiye kuti thumba la fetereza 50 kg lija nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4000 nkanthu, kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukunimva ine kumtengo uko? Eya, tamumva wina akuti koma pamepo, koma mepo, koma mepo. Ah! Ndiye ngakhale kuti ndimadziwa kuti nthawi zambiri ena mdziko muno amangofuna kupeza zifukwa kapenanso mwina kungolowetsapo ndale akaona ine ndayenda, napita maiko 9 miyezi imeneyi, chifukwa wena amangoti a angononga ndalama, maulendo achabechabe komanso wosathandiza. Koma amene amafika ku Mzuzu, oyendetsa ndegewo sadathe kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo imene inalili Mzuzuko, ndipo anawawuza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe.